śmierdzące pola, nie? Śmierdzące. To się nazywa? Ło! Ale zgniłe jajo to się chyba nazywa. Kto powącha? Co? Fu, ale smród. Co to Liza pachnie, tak? Jaka? Jajka? Filip, co to pachnie, tak? Krowa. Krowa. Nie, krowy. O. Krowe gówno. Sama siara. Potrzymaj. Jak to się nazywa? Potrzymaj. Mama. Wiesz? Mama. Potrzymaj. Może poliwna. Trzymaj, będę tym robił. Lepiej zapach tygietów pachnie. Ale patrz, to byś się od razu umarł. Byś się ugotował. Wiecie jak to jest gorące? Powyżej 100 stopni, no. No to jest niemożliwe w ogóle. Zobacz. Ło, Chodź tu, Filip. wszystko z ziemi naszej. Filip, chodź, ale tu jest gorąco od tego. Ale śmierdzi. Chodź tu, Filip. Za bardzo mu śmierdzi, nie chcę tu przyjść. O, No już tak muszę na klasę przejść. zobacz jak to się gotuje. Że nie idzie wytrzymać. To wszystko się gotuje w środku. Filip nie może wytrzymać, on nie chce tam iść nawet. No naprawdę jest niesamowity smród. Eliza też się trzyma za nos. Całe pole tego jest. Całe pole. Ale zobaczcie ile tej pary idzie śmierdzącej. Wszystko z ziemi się wydobywa, nie? No to siarką śmierdzi, chodź. Eliza, idziemy dalej. No naprawdę. Najgorsze rzecz w moim życiu. Filip, to jest obszar geotermalny. Co z tego? Patrzcie co tu się dzieje. No to jest w ogóle... Cicho, może kamerkę wyciągnę? Nie no, świat jest niesamowity, co? Filip? Nie, nie wracamy, idziemy na spacerek w takich smrodach. Idziemy na spacerek w takich smrodach. Cuda natury to są. Podoba się? Tata cię śmierdzące jajka zabrał. Na wycieczkę wśród śmierdzących jaj. Myślę, że od tej pory nie będziecie już lubić jajek.
Ja. Zobacz, jak to się gotuje. Cała ziemia się gotuje pod spodem. Zobacz. No poczekaj, ja to zrobię. Tylko Zobacz. Nie dotykaj. mogę to zabrać? Nie. Że to jest niemożliwe. Smród jak nie wiem. Jak tam przyzwyczaiłaś się do smrodku? W końcu wychodzimy z tej zgniłej obory. To nie zgniła. Co Filip powiedział przed chwilą? Że to jest śmierć jak w zgniłej oborze. Zgniłej oborze? Jajecznicą sparzona i spaloną kuchenką i zgniłym całym blokiem No, Wszystkie- smród jest niesamowity. i bąkami. Ale robi wrażenie, co gotująca się I ziemia. kupą krowy. Filip, ale robi wrażenie, nie? No jak to nie? Nie robi wrażenia, że gotuje się ziemia pod spodem. Tam dalej, koło tych śmierdzących dziur, nie? Jak się skoczyło, to trzęsła się ziemia, nie? A? Czuć jak trzęsie się ziemia, jak wszystko się gotuje w środku. Tak, podskoczyli 200 osób? Ła, nie. Jakbyśmy wpadli do tych dziur śmierdzących, to by się zagotowali. Wszystko ma powyżej 100 stopni. Co? Tak, tutaj jest. Tabliczka. No. Trzeba uważać. Jedziemy dalej.